Ilitum sar aphan pehai dunlote, labangso assembly arlo ilitum toidun pen aron kapinchong unji ajakong, dei, legislator pacheplang unpo, law making, dei, body along toidun unpo. Lapen ilitum MP peman dun thudetlo pulo tangte, hala parliament along ta hadak ta isi aron kapinchongji adim lo hadak ta, dei. Lapen council along ilitum langdamlo pulote dak ta isi MAC, EM atum, CEM atum dak ta aron kapinchongji athai lo. Ate Karbi Anglong kechariji aphan lo seta, non ke MLA apotsi itum MLA alam le itum chethan ponnang. Lasi ajirding klui pen lo RSS atum akemang, BJP atum akemang ke one nation, one law, one religion, one culture, dei, isi adet along pulo tangte, isi ajutang si dochot nangpo, isi anim si dochot nangpo, lapen aron ta isivet si itum do nangpo. Aron kosonlo pulote law ke non itum ke khaiso atum aphan ke mupen ta pulo Sixth Schedule pilo. Dei, ilitum aphan, tribal atum aphan kechari kechalongji aphan, voreng pen chenglok, political rights, anparta me ilitum ladak ason ason, ilitum a-customary law, dei, Karbi aron lapen Dimasa atum aron ajutang ateng pen, bisar kindar aron kopuson ma ke ilitum council pensi thakpo, lapen lake state a-matter lo, labang ke state arlo si itum dodun kokpo. Lasi non BJP RSS atum akemang abang ke lahenlo, latum abang ke isivet lo tumrupo, dei. Latum kehailo pulote tumrupo, ilitum aron abang ke latum pivir chokpo. Dei, mo pen pulo ke. Bang thoi aso atum ke sorma sorma ta pangri pangdon long, dei. Chen chedo chepangri longpo seta itum Karbi aniyom ba itum Karbi ajutang ateng ke latum longle. Methang kuri jam ke, dei. Setame Uniform Civil Code pulo tangte dak divorce, succession, marriage, kache-en kachedo, anparta me la mo pen pulo kachiti kachevar anta isivetpo. Hala thoi aso atum ason hedi nangpangrum rapet. Lasi Uniform Civil Code, uniform pulo tangte ekdom isivet, choi kelok pute choi keloklo, pen ki pute pen ki-iklo, dei, akilir pute akilirlo, mane uniform pachingbar-etpo. Thoi aso atum anta paprek prelo, lapen kheipi atum atengsi itum ta dodun nangkokpo. Tangte ilitum reng unji lang ma, dei, ilitum Sixth Schedule ta avedetpo. Athe Sixth Schedule along ke itum customary law dokok ke, dei. Rong asar kebat pen chenglok, anparta me itum kachiti kachevar ajakong anta Sixth Schedule along ke itum aphan tok-enlo. Lasi kaphere meme abang ke lahenlo, India jongsi one nation, dei, isi adet along jongsi aron thakthedet pulo tangte, kheiso atum abang ke kerengdunji sungkrung pu. আমাৰ জানো যে ইণ্ডিয়া কনষ্টিটিউশ্যনত এটা ফেডাৰেল ষ্ট্ৰাকচাৰ বুলি ইউনিয়ন গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা বনোৱা আছে। ষ্টেটবিলাকে আইন বনাব পাৰে আৰু union government, central গভৰ্ণমেণ্টবিলাকে আইন বনাব পাৰে, কিন্তু uniform civil code মতে এটা দেশৰ এটাহে আইন হ'ব। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউল যিটো অলৰেডি ভাৰত চৰকাৰে আমাক অলৰেডি দিয়া বস্তু বা দিয়া হ'ল, গতিকে যদি uniform civil code যদি আহি যায়, ইমপ্লিমেণ্ট হৈ যায় বিজেপি জিকাৰ পাছত, তেনেহ'লে আমাৰ কাষ্টমাৰী ল' চব নাইকিয়া হ'ব, খতম হৈ যাব দেই। Lapen ilitum aphan non ladak in constitution along kipu ke kopilo pulo tangte, akhei tin, ajat tin, adhormo tin aphan ta aning kehang ateng pen latum kroilong dei. Christian atum ta avarsai pilo, Buddhist atum anta pilo, aron kimi atum anta pilo, aron ban atum anta pilo, akaprek kaprek Muslim atum anta aron ateng pen latum aphan chakong pilo. Lasi India adet ke secular state ba secular country pulo. Isi adet aphan mesen alir acham kepadoji aphan ke adhormo tin aphan ta avarsai piponlo. Lasi non BJP abang ke laso secular pu hedi, hala uniform civil code abang lo pote laso secular pu alamthe abang varchotpo, India is a Hindu Rashtra pu hedi tokdetpo, akaprek adhorom atum aphan ke dak avarsai pipidetpo, kethreng kechoklo dei. Kedamtang Jharkhand along ne konane ha adim ke chetengledetlo, pastor atum aphan ta chainong hi pachodet dei, RSS Bajrang Dal atum. Theklonglo ke dei YouTube along. দেখি পাইছে না? যোৱা ঝাৰখণ্ডত না ক'ত আছিলে, নামটো একজেক্ট মই গম পোৱা নাই, কিন্তু একজন পাষ্টৰক মানে গোবৰ খুৱাই দিছে। এইটোতো আচলতে সেইটোতো আইনৰ বিৰোধী। মানে ভাৰতৰ সংবিধানত লিখা আছে যে ভাৰতৰ ভিতৰত মানে কিমানটো ধৰ্ম আছে, চবকে ইকুৱেলিটি দিছে, সমান। আপুনি গৈ পেলাই প্ৰচাৰ কৰিব পাৰে, ক'ব পাৰে, ঈশ্বৰৰ বাক্য চব ক'ব পাৰে, কিন্তু ফৰ্চফুল কৰিব নালাগে, জবৰদস্তি কৰিব নালাগে। এইটোতো কানুনৰ এগেইনষ্ট হয় বুলি কৈছে। কিন্তু এতিয়া বিজেপি যদি এইবাৰ আকৌ জিকিলে, এইটোতো অন্য ধৰ্মৰ কাৰণে এতিয়া সংবিধানৰ পৰা হাতাই দিব আৰু ইয়াত হিন্দু ৰাষ্ট্ৰ বনাই দিব। তেনে আমাৰ অলৰেডি খ্ৰীষ্টিয়ানবিলাক আছে, মুছলিমবিলাক আছে, অন্য ধৰ্ম বহুত আছে। এইবোৰ কি হ'ব? ভৱিষ্যত কি হ'ব? Future along itum phere meme. Lasi election আমাৰ ছাৰৰ পৰা কৈ থাকে যে ইলেকশ্যন মানে মদ এক বটল খোৱা নহয়, টকা 100 টকা লোৱা নহয়, আৰু কি আমি চাদা বা কিবা তামোল এটুকুৰা পাম বুলি আশা কৰি পেলাইহে আমি ইলেকশ্যনটো পাতা নাই দেই। আচলতে ইলেকশ্যন মানে বাছনি কৰা, ভাল মানুহ কোন হয়, ভাল পাৰ্টি কোন হয়, কোন কেণ্ডিডেটে কি কৰিব পাৰিব, কোন কেণ্ডিডেটে আইন বনাব পাৰিব, কোন কেণ্ডিডেটে মানে ট্ৰাইবেল মানুহবিলাকৰ কাৰণে চাব, সেইটোহে আমি চাব লাগিব দেই। Election pulotangte Karbi alam pen ke itum bangphu bangphi kangvai dei, ningkan pho aphan, autonomous state-or karne, development-or karne dei, hemprek apharman, development apharman, ason ason kachingthur apharman dei. Komat a-candidate lo, কোন capacity হ'ব, কোন candidate-টোহে তামাম তাতে assembly-ত মানে ভাষণ দিব পাৰিব, lam kaningje do nangthintip lupen, komat a-candidate lo kethekpo, laphansi kangvai nangpo. Ilitum abangke a-candidate aphan langledetpo, poisa nangthon chomlote itum joklok iti. সেইকাৰণে আমাৰ প্ৰায় পাব্লিকবিলাকে কৈ থাকে, "এই লিডাৰটো বেয়া" বুলি। আৰে, লিডাৰটো কেনেকা হৈছে? নিজৰ পৰা হোৱা নাই নহয় লিডাৰটো। আপোনালোকে ভোট দি পেলাইহে লিডাৰ বনাইছে, EM বনাইছে, CM বনাইছে, MP, MLA, নে? কোনে বনাইছে? পাব্লিকবিলাকে বনাইছে। Public atumsi vote kejoksi MP, MLA ta pamanlo mati dei. Itum jongsi pahai un pulotangte kerem ta parem unlo. আমি যদি কেণ্ডিডেটক জিকাই দিব পাৰে, তেনে হাৰাওতো আমাৰ লগতে চাবিটো আছে। কিয় ভয় কৰিছে আপোনালোকে? আৰু BJP-য়েতো জানে আপোনালোকে, একো ডেভেলপমেণ্ট কৰা নাই, খালি ট্ৰাইবেল মানুহ মাটিটো কাঢ়ি লৈ আছে। মইতো বৰজান সমষ্টিৰ পৰা, গম পায় না, বৰজানটো এইটো হাইৱে পাৰ হ'লেতো বৰজান, CDP Dillai দেই, মোৰ সমষ্টিটো একদম বৰজান। বৰজানত মানে 18,000 বিঘা মানে চ'লাৰ প্ৰজেক্টত মানে মাটিটো বিক্ৰী কৰিবলৈ আছিলে কাউন্সিলবিলাকে। Council atum 18,000 bigha solar project aphan kechojorlo. মানে dak ke monit ave, কোনো মানুহ নাই এইটো এৰিয়াটো বুলিহে ৰিপৰ্ট দিছে। কিন্তু আচলতে কাৰ্বি, আদিবাসী, ৰেংমা চব আছে ইয়াতে। কিন্তু ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদ পৰা আমাৰ লিডাৰ্ছবিলাকে মানে যুঁজি আছিলে আৰু লাষ্টতে ADB-ক এটা মেমৰেণ্ডাম দি পেলাই কেঞ্চেল বা উইথড্ৰ কৰি দিলে। Lasi non ilitum kamatha nangji abangke lahenlo, BJP বিলাকে একটা মতলব আছে, খালি মাটিটো ল'বহে ল'ব ইহঁতে। Lasi laso asorkar aphan ke cherap rin nangpo, nanglitum kamatha arvi ar-e matha thera, ilitum alliance a-candidate aphan langra, akehai Sir J I Kathar aphansi vote pi nangpo. দেই, এফালে চাব নালাগে। কেলে মানে তেখেত এজন retired IAS officer, lapen DC ta keman tangmanglo. তেনেহ'লে আইনটো সি বনাবলৈ পাৰিব এছেম্বলিত, প্ৰশ্ন সুধিব পাৰিব। দেই, lason a-leader ke ilitum long longver avelo don atum. Lasi, কোনোবাই ক'ব পাৰে, কেণ্ডিডেটটো বোলে এনেকা হয়, এনেকা হয়, নাই, পাৰ্চনেলটো অলপ চলপটো থাকে, কিন্তু এইবোৰ চাব নালাগে। আমি গ্ৰেটাৰ ইণ্টাৰেষ্টহে চাব লাগে। আপোনাৰ মাটি বাচিব লাগিব নে নাই? কওকচোন, আপোনালোকে মাটি বাচিব নালাগে? লাগিব নে নাই? লাগিব। লাগিব নে? তেনেহ'লে BJP যিটো শাসন কৰি আছে এতিয়া বৰ্তমান, আমি চব APHLC আৰু কংগ্ৰেছ লগ ধৰি পেলাই BJP-ক হাৰাই দিব লাগিব। হাৰাই দিয়াৰ পাছতহে পাৱাৰটো আহিব। আমাৰ লিডাৰবিলাকে, ছাৰ যদি এছেম্বলিত বহিব পাৰিলে, তেনেহ'লে এইবোৰ আইনটো, চব বেয়া বেয়া আইনটো কৰ্তন কৰিবলৈ পাৰিব। নহ'লে অকৰা মানুহ কাৰণে আৰু পঠালে তো এইটোতো লাভ নাই আৰু। কোনোবাই পিঁয়াজ দাম সুধিব, কোনোবাই ৰেডিঅ' কথা ক'ব, কোনোবাই ট্ৰেইন কথা ক'ব দেই। এনেকা লিডাৰতো নালাগে, আমি একদম দম থাকিব লাগিব এনেকা দেই। এছেম্বলি লগ এনেকা বজাই দিব পাৰিব লাগে, তেতিয়াহে এই মানুহটো কেপাচিটি মানে কেপেবল আছে বুলি ক'ব দেই। Phere tu ma hadak kamek kamek idun mode ko pulo ke. India hadak ke Arleng alam ene bang nang bujije. English pen Assamese thek nangpo dak assembly along ke. Parliament along English pen Hindi thek nangpo. O sir, netum abang ke lason son nangpino ho, Hemprek nangpino pute, ei manujoni ki koi asile pusi nangpo ko, mode speaker ke. Dei. Kali puthai. Lasi sir aphan abang pahaidunde nangpo, sir ke abang konat ma kathewa nai, anu si ke sami ma konat ma theklo lake. Dei. Aron do mati dei. Paribo. Lasi ning theklonglo. Lapen nanglitum tame matha tap rinoi. আপোনালোকে এটাহে মাত্ৰ চিন্তা কৰিব লাগিব, আপোনালোকে মাটিটো বাচিব লাগিব না নাই, আপোনাৰ নিজৰ নিজৰ ধৰ্মটো বাচিব লাগিব না নাই, আৰু এসাঁজ ভাত খাবলৈ আপোনালোকে চিন্তা কৰিব না নাই, সেইটো একেবাৰে আপোনালোকে এটা ডিচিশ্যন ল'ব দেই। অকল টকাৰ ডিচিশ্যন, টকাত চাই থাকিলেতো নিজৰ ফাঁচি দিয়া নিচিনা হ'ব দেই। নিজৰ কুলহাৰী, নিজৰ ভৰিত কুলহাৰী মাৰা নিচিনা হ'ব। ইলেকশ্যন যোৱাৰ পাছত, "এ, বোলে এইটো, এনে ফুংফাং আমি বিজেপিক দিছো, এতিয়া আমি একদম কষ্ট পাইছো" বুলি নক'ব দেই। Nangmethang si vote kipi pen kechepailo ke, mo non aphi ke blame ri nu. মইতো ভুল কৰিলো, বিজেপিক দি দিলো বুলি নক'ব পিছতে। 5 বছৰ ৰখি থাক আৰু। দুখ কষ্ট হ'লে কাঢ়ি লৈ যাব, ক'ত যাই থাকিব আৰু আপোনালোকে। সেইকাৰণে এতিয়া নিৰ্বাচনহে, নিৰ্বাচন সময় হৈ গ'ল, মেইন টাইম হৈ গ'ল, non henlo kelarji apor, আচল সময় আহি গ'ল দেই। এতিয়া নহ'লে আৰু এইটো মিছ হ'লে আৰু 5 বছৰ আৰু বুঢ়াই হৈ যাব। কোনোবাই এতিয়াতো দাঁত গিৰাও আছে এতিয়া, হয়নে নাই? Aso ke oktang nang dolo mati non pini nangchetongdun kali ta he. Apor dambom pu dei, apor dambom pu lasi apor aphan ilitum inghong nangnelo. Kaita itum prepare nangpo, lasi non itum cherap-et lote. আৰে, আমি যদি লগ ধৰি পেলাই কাম কৰিলে নাপাৰা কাম আছে জানো? পাৰিব নে নাই? পাৰিব নে নাই কওকচোন? পাৰিব। Hai po ke dei. Lasi hirjume pidunlo, neli ahin pen tame Congress lapen APHLC dei, itum pajirpo si, la BJP aphan ke tep ale ami lumbong kitur hedi ho, konat itum palirok nangpo non ke. Kali ma kali? Lapu-an thansi neli lamthe ingtontoklo, kadokave aphan tame kardom. Choro lo, ilitum alo secretary aphan.